Hola, Calichito. Hoy conjugaremos con el verbo recordar, que en quechua chanca significa yuyay. Empezamos con el tiempo presente. Kunan pacha. Ñuqa yuyani, yo recuerdo. Qam yuyanki, tú recuerdas. Pay yuyan, él o ella recuerda. Ñuqanchik yuyanchik, nosotros o nosotras recordamos. Ñuqayku yuyaniku, nosotros o nosotras recordamos. Qamkuna yuyankichik, ustedes, vosotros o vosotras recuerdan. Paykuna yuyanku, ellos o ellas recuerdan. Ahora con el tiempo pasado, qayna pacha. Ñuqa yuyarqani, yo recordé. Qam yuyarqanki, tú recordaste. Pay yuyarqa, él o ella recordó. Ñuqanchik yuyarqanchik, nosotros o nosotras recordamos. Ñuqayku yuyarqaniku, nosotros o nosotras recordamos. Qamkuna yuyarqankichik, ustedes, vosotros o vosotras recordaron. Paykuna yuyarqaku, ellos o ellas recordaron. Por último, con el tiempo futuro, qaya pacha, ñuqa yuyasaq, yo recordaré. Qam yuyanki, tú recordarás. Pay yuyanqa, él o ella recordará. Ñuqanchik yuyasunchik, nosotros o nosotras recordaremos. Ñuqayku yuyasaqku, nosotros o nosotras recordaremos. Qamkuna yuyankichik, ustedes, vosotros o vosotras recordarán. Paykuna yuyanqaku, ellos o ellas recordarán. Por último, un ejemplo. Ñuqanchikqa yuyasunchik, nosotros recordaremos. No te copio, solo practico. Chao.